Tere! Jätkame siis mõõtmistega seonduvalt. Tänase tunni materjal on eriti oluline, sest siin tuleb nüüd juttu just praktilisest mõõtmistäpsuse hindamisest. Alguses tuletame veidi meelde, mis juba õpitud, ja siis läheme uue osaga edasi. Kõigepealt mõõtmise mõiste. Mõõtmine seisneb füüsikaliste suuruste võrdlemises. Mäletad, me võrdleme mõõtmise käigus kahte suurust, me võrdleme tundmatut suurust tuntud suurusega. Ja mõõtmise tulemuseks on siis suuruse arvväärtus. Mõõtmine tähendab füüsikalise suuruse arvväärtuse kindlaks tegemist. Ja võrdlemisel võib siis leida suuruste suhe, näiteks mõõdame pikkust ja võrdleme mitu korda pliiatsi pikkus on siis suurem sentimeetri pikkusest. Leiame pliiatsi pikkuse ja sentimeetri pikkuste suhte. Teine võimalus on objekte järjestada, sellest rääkisime ka, ja siis on mõõtmistulemuseks, selleks arvväärtuseks järjekorranumber. Geoloogias mineraalide kõvadust mõõdetakse moosi skaala järgi. Talk kõige pehmem mineraal looduses, selle kõvadus on 1, teemant kõige kõvem mineraal, selle kõvadus 10. Nii, mõõtmiste liigid. Tuletame veel meelde, mõõtmine võib olla otsene, see tähendab, et me saamegi mõõtmistulemuse otse mõõteriista pealt, näiteks mõõdame voltmeetriga pinget ja voltmeetri osuti näitabki pinget. Mõõdetav suurus saadakse otse ilma muude suuruste mõõtmiseks. Vaat seesama heeringa massi mõõdame, paneme kaalu peale ja kaal näitabki otse heeringa massi, ei ole vaja midagi arvutada. Ja teiseks on siis kaudne mõõtmine. Kas tuleb meelde? Kaudne mõõtmine tähendab seda, et me mõõdame mingeid muid suurusi otse ja siis meile vajaliku suuruse saame nende otse mõõdetud suuruste kaudu arvutades. Mõõdame näiteks tee pikkust ja aega ja arvutame välja kiiruse või siis näiteks kuu massi ei saa ju kaaluda. Heeringa massi saame otse kaaluda, aga kuu massi ju kaaluda ei saa. Kuu mass on määratud nii, et on mõõdetud kuu tiirlemise periood ümber maa ja siis on gravitatsiooniseadus kasutatud ja niimoodi kuu mass on määratud kaudsel viisil. Nüüd läheme siis päris uue teema juurde, räägime mõõtmise täpsusest. See on siis, kui te enne lihtsalt jälgisite mu juttu ja tuletasime meelde, siis nüüd peaksite natuke konspekteerima ka hakkama. Et siis mõõtmise täpsus. Kõigepealt peaksite endale omaks võtma siis sellise teadmise, et mõõtmine tegelikult ei saa olla kunagi täiesti täpne. Me ei saa kunagi teada mõõtmisel, kui suur asi tegelikult on. Alati võib seal mingi viga olla. Võib-olla ei ole viga, aga me ei tea. Ja seega mõõtmistulemuse kasutamisel me peame olema võimalikust veast teadlikud. Me peame teadma mõõte määramatust. Mõõte määramatus on üks mõõtmiste teooria, üks tähtsamaid suurusi, see näitab mõõte täpsust. Hiljem kohe nüüd seletame ära, mis see mõõte määramatus on. Ilma mõõte määramatuse teadmita pole mõõtmistulemusel mingisugust väärtust. Ja mõõte määramatust tuleb siis alati hinnata. Kui mõõdetakse, kui on sellised teaduslikud mõõtmised, kui mõõdetakse, siis alati tuleb ka hinnata, kui täpselt on mõõdetud. Ja siis see, kuidas mõõtemääramatust hinnata, see sõltub vea allikatest, mis on vea põhjused, siis mis liiki need vead on,
ja siis sõltub ka mõõtmisviisist, noh näiteks kas me mõõdame otseselt või mõõdame kaudselt. Mõõtmisviga ja mõõtemääramatus, katsume need mõisted selgeks saada. Kui me mõõdame, siis me saame mingi mõõtmistulem. Näete, siin on arv telg, see on siis mingi suurus ja me mõõdame, saame tulemuseks mingisuguse arvu X. No see võib olla mass näiteks. Nii. Ja tegelik väärtus ei pruugi olla täpselt sama suur. Nii. Ja mis on mõõtmisviga? Mõõtmisviga tähistame delta X-iga, see ei ole mitte see kolmnurkne delta on Kreeka tähestiku see suur delta täht, aga see on väike delta, niisugune krõnks. Ja mõõtmisviga on siis mõõtmistulemuse ja tegeliku suuruse vahe. Ja see on nüüd see asi, mida me kunagi teada ei saa. Mõõtmistulemuse ja tegeliku väärtuse vahe on mõõtmisviga. See tuleks nüüd meelde jätta. Kontrolltöös ma küsin, mis on mõõtmisviga? Mõõtmisviga on siis mõõtmistulemuse ja tegeliku suuruse vahe. Edasi, nüüd mõõtemääramatus. Me ei saa kunagi teada, kui suur on mõõtmisviga, me ei saa kunagi tegelikku väärtust teada, aga me võime hinnata vahemikku, kuhu tegelik tulemus sisse jääb. Nüüd siin joonisel ka näidata, et mõõtemääramatus tähistatakse nüüd delta X-iga, see on nüüd see kolmnurkne, see on see suur delta. See on delta X ja mõõtemääramatus on nüüd tegelikult vahemik. Selle delta X-i võrra ühele poole X-ist miinus delta X-ist kuni X pluss delta X. Et kui me mõõtemääramatus oleme hinnanud, siis me nagu anname garantii, et õige tulemus jääb nüüd sellesse vahemikku, see, mis siin kollasega märgitud on. Me ei tea täpselt, kui suur see X0 ehk see tegelik väärtus on, aga me võime olla kindlad, et ta jääb nüüd sellesse alasse, mis on mõõtmistulemusest delta X-i võrra väiksem või delta X-i võrra suurem. Nii et mõõtemääramatus näitab vahemikku, kuhu tegelik tulemus sisse jääb. Ja siis seesama mõõtemääramatus ongi veahinnang. Et kui me oleme mõõtemääramatuse kuidagi ära hinnanud, kuidagi selle väärtuse kätte saanud, siis meil ongi mõõtmisviga hinnatud. Näete, et siin on kassetikarp. Omal ajal muusikat kuulati helikassetid, et need on niisugused, näete, siin on selline karp, siin sees on magnetlint, näete. Selline kassett vene keeles, Venemaal tehtud Nõukogude ajal. Ja mõõdame selle pikkus, eks ole. Joonlaud, paneme ta siia juurde, mõõdame, palju ta on. Ja eesmärgiks on võimalikult täpselt ära mõõta. Vaatame lähemalt. Siin on 110, siin on 109, siin on 108. Noh, kõvasti üle 108, eks? Nüüd, kas 108,5? Rohkem kui 108,5, eks? Noh, 108,7 äkki. Noh, võiks panna kirja 108,7. Aga mõni võib öelda, et on 108,8. Jääb nagu määramatus sisse. Ja ette nõusse siis, et 108 ja natukene vähem kui 109, eks ole, 108,7 millimeetrit. 108,5 ta kindlasti ei ole, sest oli rohkem. Ja 109 päris kindlasti ei ole, 109,9 ka mitte. Noh, ta võib olla 0,6 või 0,8, eks ole, pluss miinus 0,1 millimeetrit.
selle karbikaane pikkus 108,7 pluss miinus 0,1 millimeetrit. Ja kuidas nüüd mõõtmistulemust esitatakse? Mõõtmistulemus tuleb esitada koos mõõtemääramatuse hinnanguga. Ilma selleta ei ole mõõtmistulemusel väärtust. Nii. Ja mõõtmistulemus tuleb esitada alati koos mõõtemääramatuse hinnanguga. Füüsikas ka, kui te midagi mõõdate, siis ei pane kirja ainult seda arvu, vaid kindlasti kohe taha ka mõõtemääramatus. Ja see pannakse kirja pluss-miinus. See X on mõõtmistulemus ja pluss-miinus mõõtemääramatus. Näiteks kaalume, saame klots on 148 grammi ja pluss-miinus 2 grammi, see on mõõtemääramatus. Siis see tähendab, et see tegelik väärtus võib jääda siis, mis ta on siis, 146 kuni 150 sinna vahele. Sellega me anname garantii, et see õige väärtus on 146 ja 150 grammi vahel. Mõõtetulemus tuleb esitada alati koos mõõtemääramatuse hinnanguga ja seda esitatakse nii pluss-miinusega. Ja nüüd edasi. Mõõtemääramatust, kui te seda kirja panete, siis tohib panna vaid ühe numbriga. Sest näete, kui te arvutate, kuidagi hindate ära, saate, et mõõtemääramatus on 4,2. Siis kui mõõtemääramatus on juba 4, tervelt 4 ühikut, siis kümnendikel ei ole enam mingit mõtet. See tuleb ära ümardada ühe numbrini, ainult üks number. 0 ei ole number. Aga tuleb ümardada ühe numbrini ja ümardada tuleb alati ülespoole. On nagu kahju ümardada, et ümardame nüüd, peaks olema 4,2, tuleks ümardada nagu alla. Aga kui te ümardate alla, siis vaadake, te teete seda vahemikku, kuhu tõeline väärtus sisse jääb, teete kitsamaks, siis võib juhtuda, et te teete liiga kitsaks. Et see tegelik väärtus sinna vahemikku ära ei mahugi ja vaat siis te nagu teete vea, eks ole. Tuleb ümardada ülespoole, kui te ümardate selle mõõtemääramatuse vahemiku laiemaks, siis see suurus jääb ikka sinna sisse, eks ole. Nii et kui on 4,2, saate mõõtemääramatuks, siis ümardate üles 5. Kui teil on 22, jällegi tuleb üks number jätta, eks ole. Kui teil on kümnelised, 2 kümnelist viga, siis ühelised enam, see 2, mis ma punasega olen teinud, see enam rolli ei mängi ja tuleb ümardada üles. 22 ümardate 30. Ja kui te nüüd mõõtmistulemuse ka kirja panete, siis mõõtmistulemus ei tohi määramatusest täpsem olla. Kohe siin näide, eks ole, et kui te mõõdate ampermeetriga voolu tugevust ja saate, et mõõtemääramatus on 2, olete seal ülespoole ümardanud, siis te ei tohi kirjutada 15,7, eks ole, sest kui viga on juba 2 ühelist, siis kümnelisi me ei kasuta ja siis me ümardame selle 15,7 ära, aga seda ümardame nüüd, mõõtmistulemust ümardame nüüd ikka nii, nagu reeglid ette näevad. 15,7 ümardame 16, eks ole. Ja me saame, paneme siis kirja, et voolu tugev on 16 amperit pluss miinus 2. Mõõtmistulemus ei tohi olla kunagi täpsem, kui mõõtemääramatus seda lubab. Nii, nüüd, mis võivad mõõtmisvigade põhjused olla? Neid võivad olla mitmesugused. Nii, kõigepealt teoreetiline ehk metoodiline viga, see on siis kaudsel mõõtmisel kasutatakse seda, et näiteks mõõdame takistust, aga meil ohmmeetrit ei ole, mõõdame takistust voltmeetri, ampermeetri. Me teame, et Ohmi seadusest kehtib selline seos, et takistus R võrdub U jagatud I-ga. Mõõdame voltmeetriga pinget ja ampermeetriga voolu tugevust ja takistuse saame nende kahe asja kaudu. See on kaudne mõõtmine. Aga sellist valemit R võrdub U jagatud I-ga me tohime kasutada ainult siis, kui see valem kehtib.
ja nüüd tegelikult need füüsikaseadused, mida me siin koolis õpime, ega need alati väga täpselt ei kehti. Näiteks metalli puhul küll enam-vähem see Ohmi seadus kehtib, aga kui me tahame näiteks soolalahuse takistust mõõta, siis soolalahuses ei kehti see Ohmi seadus sellisel kujul, et U võrdub I jagatud, et I võrdub U jagatud R-iga ja R võrdub U jagatud I-ga, et siis tuleb teoreetiline viga, et me ei saa kasutada alati neid valemeid ja kui me kasutame, siis me peame olema kindlad, et see teooria kehtib. Mõõteriista viga. Siin hästi lihtne näide, joonlaud võib valetada. Võrdleme kahte joonlauda. Näete, üks on metallist, teine on puust joonlaud plastmasskaalaga, nullid on kohakuti. Ja vaatame teist otsa. Näete, ei ole päris paigas. Isegi üle poole millimeetri on vahe. Ühelt 30 sentimeetrit ja teiselt 300 millimeetrit ehk 30 sentimeetrit. Või kaalume kaaluvihtidega, kaaluviht ei ole päris õige. Mõõtmisea põhjuseks võib olla mõõteriista viga. Edasi arvutusviga. Teete mingeid arvutusi, see võib olla ka mingi arvutusseadme täpsus või see on siis, kui arvutate kiirust, tee pikkuse ja aja kaudu ja teete mingisuguse ebatäpse arvutuse, siis mõõtmistulemus tuleb ka vigane ja selle mõõtmisvea põhjus on siis mitte mõõtmise põhjus, vaid arvutuse viga. Lähteviga. Te kasutate valesid algandmeid, siin võib näiteks konstandi viga võib ka see olla, et näiteks mõõdate mingi ümmarguse asja pindala, mõõdate läbimõõdu ja teate, et ringi pindala on pi korda R ruut. Arv pi 3,14 ja nüüd, kui te selle 3,14 võtate valesti, näiteks võtate mitte 3,14 või võtate ainult 3, siis teil tuleb sellest pindala mõõtmisesse viga sisse või siis, kui te tahate määrata mingile kehale mõjuvat raskusjõudu ja leiate selle valemist mass korda vabalangemise kiirendus gm korda g, kui teil see g on valesti võetud, näiteks võtate 10, aga tegelikult on 9,819 meil siin Eestis, siis teete sellega ka mõõtmistulemusele vea sisse, eks ole, see on algandmete viga ehk lähteviga. Häireviga. Mõõtmise käigus võib mingi kõrvalmõju olla, teete mingeid elektrilisi mõõtmisi ja välku lööb samal ajal, see välgu elektriväli võib mõjutada mõõtmistulemusi. Subjektiivne viga. See on nüüd see, kui mõõtja teeb mingi vea. Näitab 24. Ma kallutan teda. Nüüd näitab juba 25. Kallutan teistpidi. 24. 23. Või veel rohkem mööda minna. Näete nüüd, sõltuvalt sellest, kuidas ma vaatan, on näit erinev. See, mis tulemuse ma saan, sõltub minu vaatamise viisist. Mina olen subjekt, ja siis sellest, mismoodi subjekt mõõdab, lisandub mingi mõõtmisviga sisse. Vaat sellist mõõtmisviga, mis on tingitud vaatajast, see on subjektiivne viga. Näiteks mõõdate kellaga aega ja siis teie enda reaktsiooni aeg tekitab viga juurde, eks ole. Subjekt, see on mõõtja. Subjekt on isik. Isikust mõõtjast tingitud viga on subjektiivne viga. Ja siis ekse. Panete lihtsalt, mõõdate, panete arvu valesti kirja. See on ja teinekord on niimoodi, et kui siin on alati hea, kui
teete kordusmõõtmisi, eks ole, eksimused tulevad välja siis, kui mõõdate sama asja mitu korda ja siis vaatate, et üks tulemus on hoopis teistsugune, siis andmete analüüsil, tulemuste analüüsis, andmetöötluses jätate eksed lihtsalt välja. Ja lõpuks võib siis öelda, et ei ole ühte sellist puhast mõõtmisvigade allikat, mõõtmisvigade põhjust. Tegelikult on mitu põhjust alati koos, siis kui mõõtmisi tehakse, siis tuleb seda silmas pidada. Kuidas mõõtemääramatust hinnata siis kõige lihtsamal mõõtmisel, see on otsene mõõtmine. Üks võimalus on see, et see mõõtemääramatus ongi mõõteriista peale kirjutatud. Näiteks selline riistapuu, millega mõõdetakse pikkusi, see on nihik, vanem nimetus on talle supler, siis ma usun, et te olete seda 10. klassis praktikumis juba kasutanud ka, et peaks tuttav olema, siis temale ongi peale kirjutatud. Alati, kui te mõõteriista võtate, siis võtke, vaadake kõigepealt mõõteriist üle, peate kirja panema, millest milleni ta mõõdab, mõõtepiirkond ja siis varem teil kästi kirjutada skaalajaotise väärtus. Skaalajaotise väärtust alati pole vaja kirja panna, otsite, näete, siin on märgitud peale, et 0,05 millimeetrit. Vaat see ongi nüüd mõõtemääramatus selle mõõteriista jaoks. Ja kui te nüüd selle riistaga midagi mõõdate, siis te saate sinna taha kirjutada pluss-miinus, mõõtmistulemusele taha kirjutada pluss-miinus 0,05 millimeetrit. Või siis veel täpsem mõõteriist nimetatakse mikromeetriks ehk kruvikuks. Et siin, kui seda nüüd kruvida siit lahti, siis siia tekib pilu, panete juuksekarva siia vahele kokku, siis näete, siin on ka märgitud, tema mõõdab nüüd täpsusega 0,01 millimeetrit. Selle mõõteriista mõõtemääramatus on 0,01 millimeetrit. Nii et siis mõõtemääramatuse üks võimalus on nii, et vaatate mõõteriista üle ja leiate, mõõteriistale on märgitud. Ja siis kasutate mõõteriistale märgitud mõõtemääramatust. Edasi, kui mõõteriistale peale ei ole märgitud, siis on ehk märgitud mõõteriista passi. Kui on sellised päris mõõtmiseks mõeldud mõõteriistad, siis nendel on alati mingi pass olemas. Üks võimalus on siis see, et olete näinud, meil füüsikaklassis on ka olemas just seda tüüpi mõõteriista punase kestaga. See on multimeeter ehk siis multi tähendab palju, mõõdab paljusid asju, näiteks mõõdab pinget. Ja siis see on tema pass ja passis on kindlasti lehekülg, kus on siis ära toodud, missugused mõõtemääramatused seal on. Tal on erinevad asjad, see on inglise keeles direct current ehk alalisvoolu pinge, alalisvoolu voolutugevus. Näete, ja siin ongi kirjutatud, et kui erinevad mõõtepiirkonnad, et kui mõõdame piirkonda kuni 200 millivolti, siis 0,5% näidust RDG reading pluss veel 2 digits ehk siis 2 jaotist. Seda me hiljem vaatame lähemalt, mida see tähendab, eks ole. Aga siis otsesel mõõtmisel saate mõõtemääramatu, siis mõõtemääramatuse, kui ei ole mõõteriistale peale kirjutatud, siis leiate mõõteriista passist. Ja siis võib olla, et passi ei ole kirjutatud, aga on olemas mõõteriistale märgitud täpsusklass. Seal kasutatakse elektrilised osutmõõteriistad. Kui on osutiga voltmeeter või ampermeeter, et siin on nüüd ampermeeter ja ongi peale kirjutatud, et osal on kohe välja kirjutatud, et klass, aga mõnikord seda sõna klass ei ole, on lihtsalt arvud. Need on komadega arvud, need on sellised arvud nagu 0,1, 0,5, 1,0, 1,5, 2,5 ja 4,0. Ja kui ei ole midagi peale kirjutatud, siis võetakse see kõige kehvem variant 4,0. Mida see tähendab? Et kui on täpsusklass 2,5,
siis see tähendab, et mõõtemääramatuks tuleb võtta 2,5% ja mõõteulatusest, mitte näidust. Vaat näete, ampermeeter on siin, ta näitab praegu 0,8 amprit, aga siis 2,5% mitte 0,8 amprist, vaid mõõteulatusest. Mõõteulatus on siin, et konkreetselt see mõõteriist mõõdab 0-st 10-ni, see tähendab 2,5%, ei, 0-st 1,0-ni, 0-st 1-ni, see 2,5% tuleb võtta ühest. Ja see on 0,025, aga mäletate, me peame ühe numbri ainult kirjutama, me ei saa kirjutada 0,025, me peame ümardama ühe numbrini üles ja siis konkreetselt selle mõõteriista puhul on siis 2,5% mõõteulatusest on siis 0,03 ja siit tuleb vaadata ka, kas hakkab nullist. Mõnikord on mõõteriist niimoodi, et 0 on keskel ja näiteks kui on -1-st 1-ni, siis mõõteulatus ei ole mitte 1, vaid mõõteulatus on siis 2, kui on -1-st 1-ni, siis ulatus on 2 ja siis tuleb see protsent võtta 2-st. Ja konkreetse näidu puhul siis tulemuse panete kirja 0,8, aga vaat pange tähele, et kui viga on sajandikes, siis tuleb ka tulemus kirjutada mitte 0,8, vaid sajandikud ka, 0 sajandikul, siis on 0,80 pluss miinus 0,03 amprit. See tähendab siis, vaat jätke see meelde, eks ole, seda te peate nüüd oskama ise välja nuputada, kui te nüüd praktikumi töös tuleb, te mõõdate mõõteriistaga, osub mõõteriistaga, siis te peate kohe alguses kirja panema. Mõõteriist mõõdab 0-st 1-ni amprini, sest muidu te ei tea, millest te protsenti võtate, panete kindlasti kirja ka täpsusklassi. Ja kui täpsusklassi ei ole, siis kirjutate täpsusklassiks 4,0. Et te siis oskate välja kirjutada, selle te peate juba ise välja mõtlema, et kui te siit nüüd näidu võtate, te peate alati kirjutama ka pluss-miinusega sinna taha mõõtemääramatust. Jäi siis meelde. Kui osud mõõteriist, siis otsite sealt pealt täpsusklassi. See on siis kas 0,1, 0,5, 1,0, 1,5, 2,5 või 4,0. Selline arv. Ja kui ei ole seda kirjutatud, siis märgite endale 4,0. Teiseks tuleb kirja panna mõõteulatus, millest milleni ta mõõdab, kui palju on, eks ole. Ja siis mõõtemääramutuse saate täpsusklassiga võrdne protsent mõõteulatusest ja ümardate ühe numbri. Et osuti mõõteriistade puhul, siis saate mõõtemääramatuse täpsusklassi järgi, mis on siis enamasti mõõteriistale peale kirjutatud. Ja siis, kui üldse kuskil mingid andmed ei leia, siis võtate poole kõige väiksemast skaalajaotisest. Kui on termomeeter, näiteks see termomeeter, mis ta näitab? Ta näitab siin, mis ta näitab, palju kriipsuvahe on, ei ole 1 kraad. Näete, siin on 10 kraadi on jagatud 1, 2, 3, 4, 5. 10 jagame 5, see on 1 kriipsuvahe on 2 kraadi. Ja siis, mis on pool kõige väiksem skaalajaotisest, eks ole, skaalajaotise väärtus on 2, pool sellest on 1. See tähendab, temperatuur on siis 24 kraadi pluss miinus 1 kraad. Ei kirjuta lihtsalt 24 kraadi, ikka tuleb panna kirja ka see mõõtemääramatus. Või siis pliiatsi, joonlauaga pliiatsi pikkuse mõõtmine, see on siuke kõige tavalisem asi, millimeeter joonlaud. Et eks ole siis, kui siit loeme välja 142 millimeetrit, siis pluss miinus 0,5 millimeetrit. Tuleb kindlasti juurde kirjutada, sest see mõõtejoonlaud võib valetada. Me ju ümardame, kui me ümardame täis millimeetriteni, siis me võime kuni pool millimeetrit mööda panna, eks ole. Ja pange tähele, ei kirjuta 142, vaid kirjutame 142,0, sest mõõtmistulemus tuleb kirjutada nii täpselt, mis vastab mõõtemääramatusel. Kui mõõtemääramatus on kümnendikud, siis tuleb ka pikkus kirjutada kümnendikes. Need olid siis 4 võimalust mõõtemääramatuse hindamiseks, kui me teeme otsest mõõtmist. Mõõtemääramatus võib olla
mõõteriistale peale kirjutatud, võib olla märgitud mõõteriista passi, osud mõõteriistadel saame täpsusklassi järgi seda arvutada ja kui üldse kuskile midagi kirja ei ole pandud, siis võtame pool väikseimast skaalajaotisest. Nüüd selline mõiste nagu absoluutne mõõtemääramatus. On olemas ka veel suhteline mõõtemääramatus. Absoluutne mõõtemääramatus, kui me paneme tulemuse kirja niimoodi, et pluss-miinus, näiteks mass on 148 grammi, pluss-miinus 2 grammi, siis see pluss-miinus 2 grammi ongi absoluutne mõõtemääramatus. See näitabki niimoodi täpselt ära, kui palju pluss-miinus ühele või teisele poole on. Seal ei ole nagu mingit võrdlemist, see on absoluutne tulemus, see ei ole suhteline. Absoluutne mõõtemääramatus näitabki määramatuse vahemikku ja ta on samades ühikutes nagu mõõtmistulemus. Mõõtemääramatus on, absoluutne mõõtemääramatus on mõõtühikuga. Kui suurus ise on grammides, siis mõõtemääramatus on ka grammides. Kui suurus ise on voltides, siis mõõtemääramatus on ka voltides. Aga nüüd see absoluutne mõõtemääramatus, see ei näita, kas mõõtmine on täpne. Lihtne näide. Kui ma ütlen, et pikkus on mõõdetud täpsusega 5 sentimeetrit. Kas see on nüüd mõõdetud täpselt või ebatäpselt? Kui ma mõõdan pikkust ja ütlen, et pluss-miinus 5 sentimeetrit. Kui me aknaklaasi lõikame pluss-miinus 5 sentimeetrit, siis see on väga ebatäpne. Aga kui ma ütlen, et see 5 sentimeetrit on mõõdetud, et see on täpsus mõõtmisel, kui me mõõdame kaugust maalt kuuni 5 sentimeetri täpsusega, siis see on ülitäpselt mõõdetud. Et kui me ütleme, et mõõtemääramatus on 5 sentimeetrit, siis kui me ei tea, mida on mõõdetud, et mille suhtes see 5 sentimeetrit on, siis me ei oska öelda, on see täpne või ebatäpne, eks ole. Oluline on teada, et mille suhtes see 5 sentimeetrit on mõõdetud, et millega tuleb võrrelda. Ja siin tuleb siis appi suhteline mõõtemääramatus. Et kui me tahame täpsust ka hinnata, siis me kasutame mitte absoluutselt, vaid suhtelist mõõtemäärmatust. Ja see sõna ise ütleb, et see on suhe. Et suhteliseks mõõtemääramatuseks nimetatakse mõõtemääramatuse ja mõõtetulemuse enda suhet. Näete, eks ole, mõõtemääramatus on delta x ja me jagame tema selle mõõtmistulemuse x-i endaga läbi. Ja seda võib teinekord siis tihti väljendatakse protsentides. Korrutame 100-ga läbi, siis on protsendid. Muidu ta on 10 murd. Ja pange tähele, ta on ilma ühikuta. Kui absoluutsel mõõtemääramatusel on sama mõõtühik nagu suurusel endal, näiteks 100 grammi pluss miinus 2 grammi, siis suhtelisel mõõtemääramatusel ühikut ei ole, sest eks ole seesama näide 100 grammi pluss miinus 2 grammi, eks ole, siis 2 grammi jagame 100 grammiga, me saame 2 sajandikku ehk 1/50 ehk 0,02, siis grammid ju taanduvad ära, jääbki 10 murd. Ehk siis korrutame 100-ga, saame, et on 2%, eks ole. Näiteks siis mõõdame pinget 300 volti, arvutame välja voltmeetri osut mõõteriist, saame, et mõõtemääramatus on 6. Ja siis me saame kirja panna, et see 6 jagame 300-ga on 2 sajandikku ehk 2%. Me saame kirja panna, et 300 volti pluss miinus 2%. Ja 2% see ütleb ära, et see on üsna täpne. Oleks 10%, siis oleks kehvasti. Aga kui on lihtsalt, me mõõdame, ütleme, et on 6 volti pluss miinus 6 volti, ilma selle 300-ga võrdlemata me ei oskaks öelda, kas see on täpne või mida või ei ole, eks ole. Kui te näiteks tahate auto akupinget mõõdate täpsusega pluss miinus 6 volti, siis selle mõõtmisel pole nagu mingit tolku, sest akupinge 12 volti ja pluss miinus 6 volti, siis
selle tulemusega ei ole midagi pihta hakata. Nii. Mõõtmisvigade iseloom. Siis see avaldub suuruse korduvmõõtmistel. Vaat see on ka, nagu eespool ütlesin, et mõõtmisvigade mõõtemääramatuse hindamisel on vaja teada, mis tüüpi mõõtmine on. Nii. Ja kui me teeme kordusmõõtmisi, siis meil tuleb välja selline asi, et viga võib olla süstemaatiline. Me mõõdame ja saame iga kord sama tulemuse. Mõõdate pliiatsi pikkust, saate 13 sentimeetrit, mõõdate uuesti ikka 13 sentimeetrit ja olete nõus, et pliiatsi pikkust ei ole mõtet mitu korda mõõta. Alati tuleb sama suurus. Miks ta tuleb sama? Joonlõud võib olla vale ja vigane, aga ta on iga kord sama suure veaga. Et kui joonlaud valetab, siis ta mõõdame kas või 100 korda, ta valetab kõigil seal mõõtmisel ühepalju, see on niisugune süsteem kohe, et ta mõõdab alati valesti ühtemoodi, see on süstemaatiline viga. Aga võib olla selline võimalus, et on juhuslik viga. Lauatennise pall, näete, põrka. Lauatennise pall ongi tehtud selline, et ta võimalikult hästi põrkaks. Aga on erinevaid. Mõni põrkab paremini, mõni kehvemini. Need, kes korvpalli mängivad, teavad, et mõne palliga on hää põrgatada, aga mõni pall võib nii väsinud olla, et põrgatada väga raske. Ja kuidas pallipõrget iseloomustada? Laseme ta mingil kõrgusel kukkuda ja kui oleks ideaalne põrge, siis ta tõuseks täpselt sama kõrgele. Aga näe, ei tõuse, eks ole. Et osa energiat läheb kaduma. Siin õhutakistus võtab ära ja põrkel endal läheb osa ära soojuseks. Nii et tahame seda palli iseloomustada, määrame ära tema põrketeguri. Põrketegur on 100% siis, kui pall tõuseb sama kõrgele pärast põrget võrreldes kukkumise kõrgusega. Kui laseme meetri kõrgusel kukkuda, aga tõuseb 50 centimeetri kõrgusel ainult, siis järelikult põrketegur on 50-100 ehk 50%. Siin on mul mõõteskaala tehtud meetri pikkune, laseme tal kukkuda meetri kõrgusel ja te siis kõik vaadake, kui kõrgele ta pärast põrget tõuseb. Ta kuskil seal 60 ja 70 vahele peaks tõusma. Pange hästi tähele, mis see kõrgus saab olema. Ja, oli 67. Nii. Järelikult selle palli põrketegur on 67%. Nõus? Ei tea, kas see oli väga täpne mõõtmine. Aga skaala jaotuse väärtus 1 sentimeeter peaks saama sentimeetri täpsusega ehk siis 100 sentimeetrist 1% täpsusega. 67. Lase veel korra. Vähem oli. Aga mis siis? Proovime veel. 66 oli. Peaaegu 70. No mis siis on selle palli põrketegur? 65 või 67 või peaaegu 70? Mõõdate, on mingi via väärtus, saate tulemuse, mõõdate uuesti, aga nüüd on viga mingi teise suurusega ja te saate mingi teise tulemuse. Mõõte tulemuse täpsuse hindamisel arvestada seda, et on juhuslik viga, mis siis ilmselt teete, mõõdate mitu korda ja teete keskmise, eks ole, arvutate sealt. Et siis, kui te pliiatsi pikkust mõõdate, siis ei ole mõtet mitu korda mõõta. Vea hindamine, mõõtemääramatuse hindamine, see metoodika sõltub mõõtmisvigade iseloomust. Ja siis, mis mul lõpuks on öelda, et kui te siin siis nüüd edasi toimetate, siis kena mõõtmist. Aga Väikest printsi, kui te olete juba lugenud või loete, siis te leiate sealt sellise koha, et Rebane Väikesele printsile ütleb, et ainult südamega näed hästi. Mõeldud seda, et kui te midagi vaatate, midagi hindate, siis mõelge asjade üle ja
ja igapäevases elus, kui te saate, siis ärge mõõtke. Lihtsalt kõiki asju ei saa mõõta. Südamega, inimeste suhteid ja selliseid asju. No ju te saate aru. Kui vähegi saate, siis ärge mõõtke. Füüsika praktikumis mõõdate.